Uh, yang tak ada soalan. Okay. Kalau yang dah ada you boleh refer baliklah uh, uh, this video untuk you buat balik uh, soalan yang tu ya. Yeah. Okay. So okay basically for finals kita tak ada chapter 1 lah sebab uh, chapter 1 kita dah buat untuk test so for final kita ada chapter 2 until 5 so i think because uh saya tahu you all tak buat division apa-apa lagi so saya letak juga soalan tapi baby kita start dengan chapter 5 okey sebab you baru je habis so kita start dengan chapter 5 dulu lah so that uh, benda ni masih fresh okay? So for chapter 5, okay, yang ni saya just snapshot from past years, eh, sorry eh. Kita belum mulakan dengan umur kita Al-Fatihah, okay. So let's begin our club with umur kita Al-Fatihah. Okay. So, um, For uh, Chapter 5 saya pilih uh, This October 2019 Which is uh, last year And then this one Saya snapshot from October 2016 Chapter 5 okay so kita Pergi pada this one first Okay um, Okay so basically Kat sini biasa je satu Soalan tu ada 5 markah tapi kalau You pergi pada soalan yang terlalu lama 2012 Maybe 2017 dan sebelum tu dia dah dia dah tak jadi lima markah. Dia sebenarnya total dia ada banyak. Uh, sebab uh, apa format berubah-ubah. Tapi yang penting um, masih ada lah chapter two, chapter five. Even kalau ditengok ada juga chapter one sebab dulu uh, final ada semua semua chapter ada. Okay. So every year bukanlah every year. Almost uh, macam Tok bashu masih consider sama dengan tahun lepas. So maksudnya yang paling dekat dengan you is 2019 lah. Okay. Sekejap eh. Saya lupa nak silent. Okay. So for the first question, write the thermal chemical equation for the standard entropy formation of liquid propane. So you dapat soalan ni, you highlight dulu and they ada mention this is liquid. Okay. And dia nak standard entropy formation. So meaning that You have to go for the definition right Okay definition Where to form a liquid CHC, C3H6O So this one basically Okay jap saya lupa lah Saya kena eh. Saya kena bagi ruang Sebab senang nak conteng Okay so pergi balik kat sini Okay so um, formation right? Okay so we know that uh, standard entropy formation maksudnya uh, you start dengan C3H6O and you dah tahu dia bagi kita kat sini this is liquid. Okay so you put uh, like this and then you put arrow here and then kita mesti ingat lah standard entropy formation we must start with the standard element right? Okay so you just letak dulu as carbon okay solid graphite And then we have hydrogen, okay, so hydrogen dalam betuk, gas, molecule, and then oxygen, okay, plus O2 gas. Yes. So, uh, okay, plus O2 gas. Eh. So, uh, okay. So here barulah you balance and make sure this one mesti one mole. So if you want to balance, this is three and this two should be three and oxygen should be half. Okay, so dah balance kan? Ah, jangan lupa you have to include the delta HF is equals to this one lah. Tulis balik eh. Okay so you nampak eh kat sini basically dua markah sebab temu chemical equation ni uh, banyak benda spesifik yang you have to write where well, you have to write the standard state okay and then mesti balance and make sure this one balance dia mesti one mole and you must include the enthalpy formation. Okay how about B? Okay, so for B, uh, calculate the calcium oxide eh, here. Yeah. Calcium oxide react with water to produce calcium hydroxide. Calculate the enthalpy change of the reaction. Ah, ni macam baru belajar. Okay, so baru belajar this week kan. So this one, um, okay meaning that okay dia tak ada bagi equation uh, this one so dia bagi dalam bentuk ayat so first thing first you have to write the equation lah so calcium oxide react with water okay produce calcium hydroxide okay so what is the standard state for calcium oxide okay kalau you tak tahu lah basically calcium oxide ni kan sebenarnya dia uh, apa memang dalam bentuk solid lah kalau you tak nampak Uh, kat sini ada kan calcium oxide so dia dalam bentuk solid okay and then water of course lah dalam bentuk liquid calcium hydroxide so basically calcium hydroxide ni dia boleh dalam dua bentuk sama so, ada dia solid atau liquid eh sorry solid atau aqueous but here solid you react with water meaning that you nak dissolvekan that solid so normally you will get aqueous here Okay sebab okay kalau uh, ikut logik lah sebab kalau you tengok pada kat bawah ni Okay sebab you tak tahu nak letak apa kan You tengok kat sini ada solid Tapi dalam masa sama ada solid ada juga aqueous ha, So mana satu state yang nak letak That's why you tengok balik logically solid you masuk dalam air Okay liquid kan so of course dia akan dissolve dan dia akan jadi aqueous Okay so dapat soalan macam ni write the equation and make sure you letak dulu standard state. Sebab kalau tak letak bahaya. Macam kat sini ada CaOH2 ada juga CaOH2 but different state. Okay so you need to make sure your standard state is uh, apa in the correct uh, uh ni lah uh, position eh. So maksudnya either the aqueous ke solid ke liquid ke. Okay, so barulah you balance kan equation. So now Ca, Ca, okay, so dah balance. Oxygen ada dua, kiri, sini pun ada dua, so hydrogen ada dua. Okay, so dah, as it is lah, dah balance. Now you have, you want to calculate the enthalpy of reaction, right? Okay, so kalau you tengok kat sini, is this, um you want to calculate this one using direct method or indirect? Indirect. Okay so nak tengok kat sini Again kalau direct method dia cuma delta HF right Kalau indirect you boleh guna Hazard law Okay so kalau you tengok kat sini CaO Ca solid oxygen So this one is uh, Entropy formation right? Okay how about hydrogen As water again this one also Entropy formation How about this one CaOH2 Uh, Ca solid or 2H2. Again, this is also entropy formation. How about this one? Ah, uh, this one is not entropy formation, right? Okay, just to tukar solid kepada aqueous. So this is not entropy formation, bukan? So you can make sure to use direct equation. You have to make sure all of uh, uh, the equation must be entropy formation. Okay, so now you have to use indirect uh, method lah. Okay, so for indirect method, okay, kita tulis balik. Okay, tadi equation dia CaO solid plus uh, H2O liquid, okay, produce CaOH2, right? Equus, eh, tadi. Okay, so the first equation is CA solid. Okey, tak payah tengok itulah. Kita tengok ni. CAO. Where to find the CAO solid? Eh, sorry. CAO solid is here. The first equation. Okay, so the first equation but dia on the right side. So we need to reverse the equation sebab kita on the left. So first equation, equation one, you have to reverse. Okay, so saya saling balik lah eh. Okay, so dia akan jadi nanti terbalik, dia akan jadi CAO solid. Okay, produce CA solid half O2. Eh. CA solid plus half O2. Yes. So bila reverse delta H asal dia negatif so dia akan jadi positif 635. Saya tulis robo je dah dulu eh. Okay. Now water. So water You have on equation 2. And water equation 2 saja kan? Equation lain tak ada. So equation 2 and here water uh, is on the left side. And here uh, equation is on the right side. So again you need to reverse the equation 2. So equation 2 reverse. Okay so you akan dapat tadi water, liquid. Dia entropy formation kan? So hydrogen gas plus half O2. Yes, so bila reverse, so this negative value also will become positive. So delta H will become positive 286. Okay, now CaOH2 aqueous, sorry, salah. CaOH2 aqueous is here, this one. So question 3, kita tak ada usia apa-apa. And question 4, e sorry, equation 4, dia duduk kanan, yang ni pun duduk kanan. So remain, So equation for Remain eh Okay So remain tadi CaOH Eh sekejap Okay CaOH tu solid Dia tukar kepada CaOH tu Aqueous Okay so yang penting dia kena duduk sini Remain So the value is Negative 82 Okay. So how about equation 3? Sebab benda dah ada kan? As it is lah you tukar. Sebab later kita tak nak solid ni kan? So ni ni kat sini ada juga solid. So later you can cancel this one. Right? So you akan remain also the equation number 3. So that's why here equation number 3 also will remain. Okay. So you akan dapat CAS solid. CAS solid plus uh, O2 gas dia akan dapat plus H2. Okey, kejap eh. Plus H2 gas. Yes. So, you akan dapat CaOH2 solid. Balance ke? Okay, negative 986. Okay. So, your target equation tadi, this one, right? This is your target equation. Okay, so you can cancel. Which one you can cancel? So, saya guna pen lah. Eh? Okay, so now, CO ni nak maintain kan? Okay, how about calcium? Okay, so this calcium will cancel with this one. Okay, and then Oksigen nanti dulu, kita buat dulu hidrogen yang senang nak cancel. This one will cancel with this one. Okay, we also have uh, tadi solid kan? CaOH2 solid with this one, cancel. And then okay, oksigen here, sini half. Okay, sini satu on the left side. Tapi ada lagi satu half on the right side. So both ni bila total akan jadi 1O2 lah, right? So this one can cancel with this one, right? So now yang tinggal is this one. Water on the left side. So you tulis balik lah. CO solid plus water liquid. So on the left side dah habis. So aero. So on the left side ini tadi dah cancel eh. So you akan dapat CaOH 2 aqueous. This one right. Okay. So you dapat balik sama with your target equation. Okay, so the value of enthalpy, you just total up lah this one, all the value eh. So kalau ikut kat sini, jawapan dia is negative 157 kilojoule per mol. Okay, so clear eh. Okay, so um, bila masa saya tekan ni? Okay, so uh, another question, uh, chapter 5 juga. Oktober 2016. Kalau you all ada soalan boleh terus uh, apa ni eh switch on your microphone eh. Okay for 2016 Okay this one, bond cycle. Okay yang ni sebab dia 2016 maybe ada a little bit terms yang you dah tak pakai sekarang. Tapi bukan maksud dia salah eh. Okay so for example here okay dia bagi entropy untuk magnesium ox oxygen and magnesium oxide. Dia nak you construct untuk formation of MgO. Okay, bila you dapat je ni Okay, again apa? Main dia adalah uh, uh, Write the equation for the main equation Main dia apa? Formation. So, we know that MgO So, MgO is solid Is produced from magnesium Solid Plus half O2 Gas So, what is the value for delta HF kat sini? Okay, dia nak construct benda tu Okay, so To construct this one, okay. Kita tulislah tadi kan. Again, Mg solid plus half O2 gas produce MgO solid. Okay. So kita tengok balik uh, table ni. Okay. Dia bagi kat sini. Entropy of sublimation of magnesium. Okay. I know that kita, kita tak diguna dah terms ni. Dulu-dulu memang kita ada pakai. Uh, apa? Uh, cuma sekarang kita guna satu je uh, nak standardize kan. Where sublimation kalau you belajar asalnya time sekolah belajar juga kan sublimation. Sublimation is uh, apa? Uh, conversion from solid to gas. Right? Okay. Sublimation you convert from solid to gas. Okay, so basically terms kita sekarang, this one is actually entropy of atomization. Okay, so uh, hopefully sekarang kita tak gunalah perkataan subvention tu but kita akan guna atomization lah. So let's say takutlah you terbuka uh, pasir yang lama kan. Okay, so this is atomization punya value. So first IE, this one. Second IE, magnesium is this one. So why we have second IE? Because we know that magnesium, okay, you akan dapat Mg2+. So, dia akan ada dua kali buang elektron. So, that's why dia akan ada second IE. And then we have bond dissociation energy. So, bond dissociation tu apa? This one, for example, oxygen eh. So, meaning that oxygen will form 2O. That one is dissociation. What's uh, the difference between bond dissociation with uh, atomization? Atomization is O2 juga. Okay, tapi kat sini jadi O, so this one will become half. So this one is atomization. Okay, atomization ni separuh daripada value bond dissociation. Okay, first EA of oxygen. Okay, so EA of oxygen, kita tahu oxygen is oxygen dalam bentuk gas. First EA, dia akan tambah elektron to produce O minus. Okay, tadi saya tulis lah eh. Sublimation of magnesium, this one is Mg solid to Mg Yes. Okay, first IE, so this one is here lah eh. Mg solid kepada Mg plus gas yes, eh, plus elektron. Second EA, eh sorry, second IE, Mg plus gas, Mg2 plus gas plus E. Okay, lattice energy, Mg plus gas sorry mg2 plus gas plus o2 minus gas produce mgo okay so enthalpy formation is this one lah Okay, so kita dah senaraikan semua. So, how to construct? Okay, so again, kita salin baliklah. So, Tanpa kita tengok tadi apa yang ada dekat uh, Actually tak boleh juga tanpa tengok Sebab uh, the values must be followed by the values Yang kita dapat daripada table kat sini Okay so okay MG solid kita tahu tadi ada sublimation So we have MG Gas yes. So daripada sublimation here Kita boleh produce MG plus Gas yes. So this is First IE right So this is sublimation tadi kan dia kata Okay where it's actually sama dengan atomization lah. Okay, so from first IE, you akan dapat Mg2 plus gas. So this is second IE. Okay, settle lah. So how about oxygen? So oxygen here, kalau you perasan, dia tak ada atomization. Dia ada bond dissociation. Okay, so bond dissociation, this one kan O2 kepada 2O. So O2 here, Eh, sorry. This is not half, eh. Cepat perasan. Kita, oksigen kita pakai dua MgO. Eh, betul lah. Sorry, sorry. So, sekejap, eh. So, now, kalau you perasan kat sini, dia bagi bond dissociation. So tadi, okay saya tulis kat sini lah. Bond dissociation tadi O2 kepada 2O eh. Bond dissociation is O2 kepada 2O. Ada value dia. Okay. So tapi you punya kat sini is half O2. Kan? So bila half O2, so macam mana kita nak buat ni? So kita akan dapatkan this one is O. Okay. So bila sini O maksudnya kat sini supposedly is atom atomization right. So the value here will become sebab value yang you dapat is bond dissociation. So value here kita tahu tadi bond dissociation adalah kalau you bahagi dua you akan dapat atomization. So value here you boleh mention this is actually bond dissociation divided by two. Okay, ah, ha, itu information yang you kena extract daripada situ to get the atom, this atom. Okay, so you once you dah dapat atom, nah, lepas tu you will complete lah macam biasa. So you akan dapat O minus dulu, right? What is this? This is the first EA. Okay, after that barulah you dapat O2 minus. gas. so this is the second EA. Okay, so dah settle kat sini. Yang ni you tambahkan. So this, And also this one, you tambah. This is the lattice energy kan untuk dapatkan this MgO. So here is the lattice energy. Okay. So this is the uh, apa buat have a cycle lah. Dia nak minta you construct kan. And now uh, calculate the second EA. Ah ha, memang tadi kat atas ni dia cuma bagi first EA saja kan. So that's why you kena calculate on this part. Okay. So, how to calculate? Again, this is your main, right? Main equation where this is the value of delta HF. So, delta HF is equals to, you tambah lah tadi semua. Delta H, let's say this is 1, this is 2, this is 3, 4, 5, 6. Kat sini 6 lah eh, sini 7. Okay so delta H 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 Eh sorry plus 7 eh So yang kita nak cari is this one 6 Okay boleh eh So saya takkan uh, discuss um, On the calculation lah Cuma saya boleh bagi jawapan dia kat sini Kalau ikutkan jawapan dia is um, Negative 69 36.5 kilojoule per mol. Nanti balik you boleh try buat balik lah. Okay. So this is the value for second EA. Okay. This is the answer. Second EA eh. Okay. Any questions so far for chapter 5? I think because this one uh, masih baru kan. So uh, I hope you masih fresh lah lagi dalam ingatan eh. Okay, so now kita reverse. Okay, kita pergi pada chapter 4. Okay, so this one is October 2019, chapter 4, question number 11. Okay, so a solution is prepared by mixing ethanol and one propanol. Okay, the vapor pressure of pure ethanol and pure one propanol. Okay, you baca kat sini je boleh nampak dah. Pure ethanol dia bagi, pure propanol pun dia bagi. Okay, And kalau you dah biasa pun sebenarnya all the alcohol akan evaporize. So dia ada vapor pressure dia lah. So dia ada 100 and also 37.6. So basically in this uh, container you ada let's say lah container kat sini kan. Container yang tertutup tu. Okay. So you ada ethanol. Okay. And also one propanol. And both volatile. Okay, so macam nak tahu dia volatile? So volatile because of dia ada uh, this vapor pressure pure. So maksudnya dua-dua akan naik ke atas. Okay, so kat sini dia kata if the mole fraction of ethanol uh, in the solution is 0.35, okay, so you boleh letak kat sini lah. So value of uh, P ethanol pure, okay, you senaraikan lah kat situ supaya tak ter, tak confuse nanti eh. Okay, so dia bagi mole fraction of ethanol also is actually equal to 0.35 And then how about for P pure of 1 propanol The value is 37.6 mm mercury How about the mole fraction? Sebab ada dua saja, because this 0.35 is, is equal to 1 minus 0.35. Okay, so this part yang you kena carilah Okay So yang penting Bila dia ada dua So this part um, You just tolakkan Daripada 100% Just one lah Okay So calculate the vapor pressure Above solution Maknanya dia nak yang kat sini Kawasan atas ni So meaning that You have to calculate the P Total Okay So list all the intermolecular forces Apa yang ada dekat dalam ni Because of You have ethanol And also propanol Okay Ni dia dah bagi dah ni Dia punya uh, Apa uh, molecular formula alkohol kan so alkohol ada OH ada OH maksudnya ada between O dengan H so meaning that dia ada hydrogen bond hydrogen bond ni adalah yang paling kuat so bawah hydrogen bond of course dia akan ada dipole dipole forces so dalam masa yang sama dia mesti ada london dispersion forces so list all bila dia kata list all kalau you mention hydrogen bond saja you akan kurang markah kat situ. So you have to list London dispersion forces and also dipole-dipole forces. Okay, so tadi nak kira macam mana? So kita tahu tadi sebab both volatile, so P total is equals to P ethanol plus P1 propanol lah. Okay, so you just calculate by using this one P pure darab dengan mole fraction of ethanol plus P pure of propanol ni darab dengan mole fraction of one propanol. Okay, ikut cara tadilah Colligative properties punya cara Raoult's law eh So, saya bagi je lah jawapan kat sini You try kira balik 59.44 Millimeter Mercury Because the question didn't ask you to to Give answer in ini kan uh, ATM ke apa So you boleh jawab dalam milimeter mencuri lah Okay I hope you Ini pun you still ingat lah eh? masih baru lagi kan Okay How about this one This is October 2016 Okay dah agak lama juga ni 2016 2016 oh, Okay saya Saya masih ada maknanya soalan ni saya saya familiar lah juga tapi saya dah tak ingat juga 2016 kan. Okay. An unknown gas X2 effuses. Okay. Ni cerita pasal effusion ni. Okay. Effuses at a rate that is only 0.6713 times that of oxygen. Ha, maksudnya apa? 0.6713 lebih daripada oksigen at the same temperature. Calculate the molar mass of the X2, identify the gas X2. Okay, so if you uh, if you diffusion ni formula dia satu saja kan where you have rate 1 sebab ni pun ada dua jenis gas kan rate 2 equals to square root of dia mesti apa uh, the, in the, apa ke dari proportional dia mesti nilah apa eh tiba saya lupa pula term tu so. not directly proportional lah okay so this is 2 this is 1 okay So adakah dia bagi temperature? Tak ada. so kalau ada temperature ha, barulah you tukarlah sebab temperature dia akan jadi temperature pula time time sorry. Kalau dia time dia akan jadi two this is also time one. Okay but now benda ni tak ada so you just refer to this one because they only give a rate rate value eh. Okay so how to calculate this one? Saya contoh kat sini lah eh. So contohlah let's say because dia bagi dalam bentuk ni eh nisbah kat sini So kita letak balik lah let's say we have you put as X2 over rate apa tadi oxygen okay is equals to square root molar mass of oxygen over molar mass of X2 Okay so molar mass kat sini is equals to eh uh, 32 lah eh 32 gram per mol over x2 molames so what is the value for rate dia dia kata x2 if uses at a rate that is only 0.6713 times maksudnya dia lebih 0.6713 meaning that this one 0.6713 lebih daripada oksigen so we just put as 1 dia lebih sebanyak ni Kalau kat sini awak nak letak any value pun boleh Kalau you letak sini 2 Ini you, you kena darab 2 lah Okay So paling senang you letak 1 So this is uh, Value of the rate lah For X2 So you can solve Nak solve dia macam mana Okay ramai juga student selalu ter Tersalah bila melibatkan uh, Square root ni kan Paling senang is Nak hilangkan square root Kuasa 2 kan Semua Meaning that, bila kuasa 2, square root tu akan hilang. Now, yang ni akan jadi 6, 7, 1, 3, kuasa 2, okay, over 1. Kita buat macam ni lah eh. Is equals to, uh, dia akan jadi 32 gram per mol over X2. So, you solve for X2. Okay. Gerbak-gerbak lah contoh eh, sebab saya dah kira kat sini. You akan dapat 71 gram per mol. Okay. Yang ni dia tanya mol amas. And how to identify the gas X2? Okay, 71. Okay. Kalau ada soalan ni biasa memang nanti dalam kertas tu last kali dia akan bagi elemen lah. Okay. You uh, do not need to refer to anything. Sebab even uh, face to face pun memang you tak you takkan bawa uh, predatable kan. Uh, dia akan bagi senarai elemen and also uh, dalam uh, senarai elemen tu akan bagi uh, atomic number and also molar mass. Okay so dapat ni kita tahu so this is x2 so 71 gram per mole so basically x2 you just divide by 2 lah so bila divide by 2 x2 molar mass untuk atom eh this is molecule right you akan dapat around 35.5 gram per mole okay this one actually if you refer to your periodic table tu this is the chlorine okay chlorine atom but dia nak identify gas x2 so this is cl2 Okay, so pada X tu lah Okay, so ini cara Untuk kira yang ni, okay And then, uh, sketch The Maxwell distribution curve to show The molar mass effect Sketch uh, Maxwell-Boltzmann Distribution curve to show that the molar mass Effect, okay Saya so termis soalan ni nak buat Tadi, okay, so Maxwell-Boltzmann Basically Molar mass effect eh Uh, Okey. Bentuk dia basically satu akan uh, macam ni. Satu lagi kita starting dia sama tapi dia akan lebih lebar macam ni. Okey. So apa yang kita letak dia nak tengok mass effect eh. Okey. So apa yang eh sorry. This is molecular speed Okay. Uh, sini molekul lah. Okay. Ada dua jenis macam ni kan. Satu dia kena lebih rendah dan lebar. Satu dia mesti uh, apa portion dia lah uh, yang ni steep. Narrow. Okay. Yang ni broad tapi rendah. So bila broad rendah kita tahu speed kalau ke sini maksudnya arah speed kan. So maknanya ni speed lagi tinggi. So this one you mesti label lah kan. So kat sini you have you can mention this one molar mass and uh, effect on molar mass kan. Effect on molar mass. So this is the lighter lah. Sekejap eh soalan ni related to this one ke? Okay kalau dia related you boleh kata you boleh guna ni lah 32 gram dengan 71 gram per mol So we can say that this one is Uh, uh, oxygen where they have 32 gram per mole. Okay, speed dia lagi laju. And this one is chlorine gas where the molar mass is 71 gram per mole. Okay, sebab soalan ni related with uh, yang this part lah. So, dia maksudnya you nak compare between oxygen dengan chlorine and you nak show the molar mass effect. Okay. Yang penting biasanya kalau dalam uh, Maxwell-Bosman ni kita nak tengok you punya bentuk uh, Label tu betul ke tak and then you punya axis tu Okay So Sekejap okay. sekejap saya keluar sekejap uh, sebab ada yang nak masuk sekejap eh Tadi kita soalan mana? chapter 4 2016 eh ya yeah? ok ha huh? Uh, yang tadi tu kan yang yang uh, nak tentukan gas X tu kan kita dah harapkan dua eh yang tujuh satu gram per mol Kenapa darat dua? Ha Haa Okay Okey, sekejap eh. Saya buka balik Yang ni tadi kan? Okey, tadi kan bila let's say lah you dah kira tadi you, you kira guna formula ni tadi kan Uh, red 1 over red 2, you dapat macam inilah uh, molar mass 2 over molar mass 1 kan So let's say lah like you dah kira molar mass tadi saya ingat molar mass 1 kot is equals to 71 gram per mol Okay ini adalah jawapan untuk molar mass of X2 Now you nak identify X2 tu apa Okay so untuk identify X2 sebab dia molecule. meaning that you kena identify atom dia apa betul tak sebab dia X2 meaning that dia atom yang sama dia tak boleh macam tiba-tiba uh, let's say uh, H C contohlah Hydrocarbon punya ni kan HC contoh. Dia tak boleh Identify macam ni sebab dia X2. Meaning that you have X Dengan X. Okay so to identify X2 punya uh, gas apa of course Because dia X2 maknanya atom yang sama. Atom yang sama Paling senang you nak cari is 71 over 2 lah. So 71 over 2 you dapat 35.5 So you cari lah dekat you punya uh, uh, list of element tu Atom apa yang molar mass dia 35.5 Bila you cari the value is chlorine Atom chlorine Tapi dia nak identify gas So that's why jawapan dia is Cl2 Meaning that you have Cl dengan Cl You tambah maknanya 35.5 Darat 2 lah macam you cari biasa Molar mass Okay boleh ke? Faham. Ah, uh, okay. So, okay. Kita ada masa lagi. Ya. Chapter 3. Okay, so chapter 3. Saya laju sikit lah. Okay, so chapter 3 kat sini. State the type of hybridization exhibited by, the, exhibited by carbon CO2. This one is 2017. Okay, basically of course you nak state the type of hybridization you have to start dengan Lewis structure kan CO2 so CO2 saya simplify kan lah eh. you buat Lewis structure you akan dapat CO2 double bond the best Lewis structure with uh, you have uh, macam ni kan uh, oxygen ada dua lompat. Okay. So state the type of hybridization macam nak kira uh, exhibited by the carbon. So maknanya dia nak tengok the central atom. So this carbon you have Okay, one group here and one group here So total ada dua sahaja So that's why dia adalah SP Okay, this is the type Okay, dia nak state saja kan Okay, so draw orbital diagram to show the formation Okay, this part lah saya nak tunjuk eh So how to show uh, formation of sigma pi So jap, okay So bila kita tahu kat sini dia CO2 Dia adalah SP2 eh Okay. This is SP2. Dalam masa sama, you kena tahu juga. Oksigen ni SP berapa? You have 1, 2, 3. So, this is SP. Eh, sorry. This is SP. This is SP, SP2. Oksigen yang belah sini pun 1, 2, 3. So, this is also SP2. Okay. So, of course, you kena start dengan carbon. Okay. Uh, carbon ground state. So you have as P dia ada empat valence electron kan Satu, dua, tiga, empat So carbon excited state Okay So carbon ni nak tak nak dia memang biasanya memang akan Promote the electron So S akan jadi satu P akan jadi one, two, three Okay hybrid state So now you dah determine carbon SP. So you kena combine 1S 1P so akan dapat SP Okay, one, two And jarak sikit eh, jangan rapat eh Sebab different orbital So you have another P orbital, one, two Okay, so kita tahulah This one will form pi bond This one will form sigma bond Betul ke? Dua, ada double bond kan? You have one sigma here, one pi One sigma, one pi So carbon maksudnya you akan form Dua sigma and dua pi So betul lah, dua sigma and dua pi Okay, how about oxygen? So for oxygen here, yeah, okay, uh, ground state kita ada enam balance elektron. One, two, three, four, five, six. Okay. So excited state. Excited state eh. Kat sini you tak perlu nak lompat apa-apa sebab okay. Tadi uh, oxygen you ada. Kalau you refer yang ini saja. Side belah kanan ni you ada satu sigma. Oxygen eh. You ada satu sigma. Satu pi. Dua lompat. This one. Okay. So ada dua lompat kat sini you kena kekalkan. Satu boleh jadi sigma, satu boleh jadi pi. Okay. So that's why excited state akan kekal. So P pun akan ada dua kat sini. So sini satu. So dia akan uh, as it is lah. So for x uh, hybrid state. Uh, now hybrid state tadi because of dia ada two three electron groups, so dia akan form sp2 kan. So sp2 maksudnya you combine satu s, dua p. So sp2 Buat turun long pair Okay So, buat turun satu saja. Betul lah Dia ada satu sigma je kan Okay So, ada lagi satu Unhybrid P orbital Which is This one is for pi bond Okay Because of oxygen Ada dua kan Ada dua Kiri dan kanan So, that's why nanti Akan ada dua lah So, this one nanti You darab Dua Okay Now, dia nak you tunjuk uh, Okay, soalan tadi Draw orbital diagram to show formation Sigma pi dekat CO2 So nak tunjuk macam mana you form Okay ini belum lagi kan So uh, Apa yang biasanya kita buat is Kita try buat macam ni lah eh hmm. Okay Takut tak muat pula Okay saya pakai color lain Tengah plan Takut tak muat pula Okay oxygen kalau boleh you ikut uh, ni lah pakai kertas ikut sampai ke bawah lah eh. Okay so oxygen. Uh, kita ambil yang hybrid state saja. Sebab yang you nak form dekat sini kan yang ni dengan yang ni. Okay so hybrid, uh, hybrid state here oxygen is uh, kita ambil yang sigma dulu sp2. Satu dua tiga empat lima. Okay and then we have carbon hybrid state one eh. SP. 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 Satu dua. We have another oxygen kan? Oxygen ada dua eh. Oxygen ada dua. So hybrid state. Satu dua tiga. SP two. Satu dua tiga empat lima. Okay. And we have carbon uh, and hybrid P orbital eh. Ada dua ada dua uh, ada dua eh. This one eh, ada dua Okay, jap saya padam sikit So, kita letak ni dekat tengah lah eh, tengah Okay, so ada dua So, oksigen kat sini ada satu Oksigen kat sini ada satu Okay, yang penting labeling tu kena betul lah So, kita tahu this is an hybrid orbital yang bawah Okay, so you boleh label where this one akan uh, buat bond dengan here You have one sigma bond here, and this one akan buat bond dengan here. You akan dapat satu sigma bond here. Okay, betul tak dapat dua sigma? Betul, satu, dua, ada dua sigma. Combine dengan siapa? Dengan oksigen. And here dia nak tunjuk pi. Here akan join kat sini. So you have pi here, and uh, sorry, sini ada elektron. So ini akan you tarik ke sini. You also have pi here. Uh, ah, yeah, sorry. Okay, so ah kat sini lah ini maksudnya you have to show by using orbital diagram formation Macam ni you nak form sigma buat bond dengan sigma pi you buat bond dengan pi Okay So uh, okay Okay this one I think maybe I can boleh ke saya skip lah sebab chapter tu kita tak discuss juga. Uh, sekejap eh. Okay basically uh, I think you you can do this one. Dia nak three resonance structure. Macam mana nak buat three resonance structure yang penting? Dia dah kata dah kat sini. Carbon as the central atom. So you just put C tengah and CL. Then you dapatkan Uh, apa, by using Lewis structure Basically kalau you buat Lewis structure uh, Sebenarnya you akan dapat original Lewis structure is like this Okay, so C tu Dia tak, tak octet lagi, so to uh, Make sure dia octet, sama ada You form dia akan dapat triple bond Here with C, single bond With N Okay, ataupun You akan dapat triple bond tu Terbalik Dekat sini This is CL Okay So ini pula yang triple bond So ini yang uh, Ada enam Ataupun you boleh buat CL double bond CN Okay So daripada sini ada tiga We, You have to choose Which one is the best kan Dia they, they nak identify The most stable So the most stable uh, I give you the answer lah The answer is I think this one Triple bond with N where you get um all the formal charge equals to zero okay yang ni dapat 0 0 0 kalau double bond you just you dapat sini positive 1 this one is 0 this one is negative 1 kalau triple bond dengan cl you dapat this one is positive 2 very high eh okay so this one is 0 and this one is negative 2 so totally mesti 0 kan so this is the best structure lah so to justify your answer the keyword is you have to Cakaplah this one is the best Restructure because it have the lowest uh, Formal Charges, okay, because we have All zeros, okay So Untuk yang ni pula, okay This is chapter 2, 2015 Okay, very long time ago Okay, so this one Basically, uh, dia bagi dalam uh, Table ni, IE Ingat lagi IE apa? To remove the electron Right, okay, so maksudnya kita ada uh, atom tu nak remove electron berapa energy dia kan So energy dari luar lah berapa So kalau tengok kat sini Dia suruh dia kata kat sini explain why the third IE Magnesium is higher than the second IE Kalau tengok higher pun higher dia jauh beza Seven seven this is one four four Seven dengan one four dia tak jauh sangat But this one very um, apa Err uh, macam ada sudden increase lah kat situ kan. So, explain why. Okay, again kalau you perasan kalau ada sudden increase, you can explain that. This, uh, at the third, uh, for the third IE ni actually, uh, apa, we want to remove electron from the subshell. Atau kita kata dia from core core electrons so this one is actually you want to remove the core electrons maknanya kat sini we can know that this one is actually from the valence electron okay so when you want to remove from core electrons okay it will disturb the stability uh, uh, kan sebab asal dia bila dia core dia dah penuh betul tak dia dah jadi full field orbital Fulfill orbital so if you want To remove uh, from the uh, Sub-shell or from the Fulfill orbitals, so you need more ha, Higher energy okay Because you want you already disturb The stability of the uh, Apa configuration Okay you boleh refer balik lah Pada you punya notes eh on The apa uh, bila Kita nak keluarkan daripada uh, Stable arrangement Okay But number 2, predict whether the value of X is smaller or larger than 1060. 1060 is phosphorus. So dia tanya X. So nak tahu ni, you have to know, again, you refer you punya table of element. Phosphorus, berapa dia punya atomic number. This is 15, this is 16. So basically dia dalam period yang sama tapi different, uh, different group. Okay, so kalau you tengok, basically uh, saya simplify lah. Phosphorus is 3S2, 3P3. This one is 3S2, 3P4. Okay, dia punya valence electron. Okay, so kenapa, uh, you kena tengok dulu, sulfur. You nak remove uh, first. First ni maksudnya you nak, you nak remove valence electron kan? You nak remove daripada sini. Okay, sama juga phosphorus, you nak remove daripada sini. So, you rasa X lebih kecil atau lebih besar? So, logik kat sini, X lebih, jawapan dia, lebih kecil. Smaller. Kalau ikut logik, trend dia lebih besar. But here, dia ada special case. Okay? Kalau awak ingat lagi lah, eh, chapter pula. Group 15, group 16. Because this one, 3P3, kalau you buat, uh, pre, apa ni, uh, orbital diagram, dia dah already achieve half field orbital. Okay, half filled orbital maksudnya dia dah very stable. Okay, so you nak, you imagine you nak remove this one. So dia dah half filled orbital. So that's why energy dia tinggi. As compared to 3p4, this one, you 3p juga. 3p tapi you ada 4. So you better to remove this one kan? You perlukan energy tapi you can remove this one better supaya dia boleh jadi lebih stable. Okay, so explain this. Perkataan, uh, the key, key, uh, apa? key point dia yang kita nak adalah perkataan uh, This uh, phosphorus uh, you want to remove from the stable arrangement which is half field orbital Itu key point dia lah That's why uh, the value of X is smaller than phosphorus 1060 Okay So kalau awak perasan chapter 2 banyak juga untuk uh, you have to justify the answer eh Okay, ni saya pergi lajulah Okay, uh, chapter tu juga. Okay, this is 2015. Selalu dia bagi, banyak jugalah dia bagi macam ni. Dalam bentuk table, lepas tu bang, dia bagi a few questions. So, dia bagi elemen lah, A, B, C, D. So, write the complete symbol of isotope of element A. So, this is A, which has two neutrons more than protons. So, proton is atomic number. So, proton dia samalah enam 16 kan? So, you can put as A, proton dia, 16. So, neutron dia dua kali lebih daripada proton meaning that two neutrons more than more than bukan dua kali eh bukan dua kali ganda eh lebih dua daripada ni maknanya neutron dia is equals to 16 plus 2 right so you dapat 18 18 is neutron eh tapi dia nak uh, complete isotope symbol so this is mass number so mass number is equals to 16 plus 18 lah okay so kat sini you dapat 34 Okay. So, here, draw the full orbital diagram of D plus. Okay. This is atomic number. So, D, nak dapat D plus, you kena buat D dulu, right? Okay. So, D is uh, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Sekejap, eh. 18, 20, 23. Tapi dia nak D plus eh. So this is D. So bila D plus kita buang satu right. So bila buang satu D plus akan jadi ah uh, remember buang satu kat mana? Jangan buang kat sini eh. Kita akan buang dekat 4S2. So dia akan jadi kat sini akan jadi 4S 1 3D3. Okay for s1 3d3 then dia nak pula sebenarnya bukan ni eh dia nak full orbital diagram full eh so you boleh lah daripada awal and the value belakang tu so akan jadi 4s1 3d3 ah ha, you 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 boleh lah yang yang depan yang apa sebab dia nak full Okay kalau dia minta uh, apa ni condense ke ah ha, you kena tambah noble gas kan kalau dia minta partial you just letak dia punya valence electron. Okay and then give the set of quantum numbers for the electron which has been removed. Kita remove kat mana tadi? Dekat this one. Betul tak? So kita remove dekat sini kan? Dia nak set of quantum numbers meaning that dia nak N, L, M, L, M, S. Kita remove tadi yang yang ke bawah. So meaning that N dia 4, this is S, 0, M, L, 0 lah kan. M, S dia spin spin down. Okay, tapi spin ni sebenarnya macam saya cakap lah, kita, kita tak ada kan yang you have to put spin up first. So kalau you buat positif half first sebenarnya betul. Cuma kalau kita nak supaya kita tak terconfuse, kita buat spin up dulu, baru buat spin down. So kita keluarkan, kita keluarkan spin down dulu. Supaya tak confused lah. Okay, cuma saya tak katalah jawapan mesti negatif setengah. You can put as positive setengah. Tapi kalau you buat 3D punya jawapan, salah lah. Okay, so this is the answer. Number 3, how many electrons in element C has the quantum numbers of L Okay, C yang ni eh Has L1MS positive half Okay, of course you nak jawab mesti put dulu 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P2 14 eh, 14 10, 14 Okay, dia nak L1MS half L1 is P right Orbital P So bulatkan yang ni This is P Tak payah tengok yang lain So 2P6 and 3P2 Then dia nak only spin up Okay so 2P6 And 3P2 Okay kita, kita senaraikan lah dulu semua kan 3P2 But dia nak only spin up So only 1, 2, 3, 4, 5 Okay, five. Ada five lah. So, total adalah five electrons for this question eh. Okay, number four. Between element A and B, A and B, which one has higher electron negativity? Justify your answer. So, electron negativity, first, you kena tahulah eh. Electron negativity trend dia across the period, EN, increase kan? Kita banyak pakai kat mana? Chapter 3 sebenarnya. Tapi you belajar benda ni dekat chapter 2. Okay. Down the group, electronegativity decrease. Okay. So nak tahu kedudukan dia, you tengoklah 1634. Okay. Tak muat eh. Saya tulis kat sini lah. 16, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Okay. 16 eh. Lepas tu B, B berapa? 34 1s2, 2s2 2p6, 3s2 3p6, I hope you still remember yeah, On how to write this one 3s2, 3p6 4s2 3d10 Ni berapa dah ni? Eh? 10 20, 30 Dia nak berapa? 20 dah 34 Lepas 4S2 apa? 4P 4 10 20, 30, 34. Okay. 34 okay So nak tahu kat sini Kedudukan dia, okay Basically dia sebenarnya group yang sama, betul tak? 4S2, okay sebab D ni dah penuh D dah penuh maksudnya kita tengok N yang paling besar 4S2, 4P4 maksudnya dia group 14 3S2, 3P4 Also dia group 14 So, basically dia cuma different in period. Satu period 3, satu lagi period 4. So, tadi EN across the period, EN increase. Now, dia different in group. So, maknanya down the group tadi, EN decrease. Okay? So, ya apa dah soalan dia tadi? Uh, which one has higher electron negativity? So, of course, higher electron negativity, A lah kan? Sebab dia lagi atas. Sebab sekarang kita refer pada yang ni. Pada yang down the group eh. Lepas tu dia minta you justify your answer. You can just say that lah. Going down the group value of electron negativity decrease right? Because uh, as uh, as you going down the group the size increase. Bila size increase okay attraction uh, between uh, nucleus and valence electron decrease. So that's why the electronegativity also will be decrease. Sebab dia attraction pada negatif kan? So that's why dia akan attraction pun kurang. So of course EN dia pun kurang. Okay? Ah, so habislah. Uh, sebenarnya kalau ikutkan saya banyak lagi nak bagi tapi saya dah tahu dah mesti tak sempatnya. So saya just ambil randomly lah tadi. So tadi ada 2015, ada 2017. Uh, 16 19 uh, Yang paling latest is 19 lah Okay So um, I hope uh, Saya tahu uh, you all boleh boleh je nak buat lagi sekali kan benda ni Cuma maybe kalau after this you want to check uh, your answer uh, You can just refer to the recorded video yang saya present ni lah Okay And maybe after this uh, Let's say maybe you ada Apa uh, Apa nama soalan lain uh, ya, ya apa sebab satu set tu kan ada banyak soalan kan saya just pick randomly kalau let's say you nak uh, nak tanya boleh boleh ni lah boleh mesej saya lah macam saya cakap sebelum ni um, klinik kita ada klinik chemistry okay nanti saya post lah dekat class wrap okay tapi klinik chemistry ni uh, basically maybe saya akan try to uh, apa uh, kosongkan lah freekan saya punya jadual just uh, to focus on all the questions from you Cuma saya bukanlah cakap macam saya cakap bukanlah semestinya kena 4 hari bulan November tu Okay tapi kalau nak tanya hari lain cuma maybe takutlah lambat sikit saya reply sebab saya ada apa uh, Kerja lain yang saya nak kena selesaikan Okay so um, so maknanya kat sini um, And maybe minta maaf lah pada uh, student lain eh uh, yang maybe tadi tak dapat masuk. Okay you just cakap dengan dia nanti later saya akan upload uh, this video dekat uh, YouTube. So uh, as soon as possible lah so that you boleh refer balik pada video tu.